Terima kasih terus begulai enggau kami ba TVS. Kita diatu benung meda Berita Iban TVS pukul 7 malam. Begulai enggau aku baru Jessica Chung, jadi tu antara isi berita. Empat palan pengenduh PPS ditutup naka pukul 12 ngalih hari tu tadi. Nya ngujung ke 8 palan lagi dibuka ba tiga pelilih nyengkaum ba Kuching, Samarahan enggau Lundu. Empat palannya udah ditutup urang pukul 9.15 pagi nyentuk 9.40 pagi tadi. Bisi 776 iku orang tasah bah agi ngenduh ba 8 palan pengenduh ke agi dibuka naka pukul 12 ngalih hari. Nangkankannya, 116 orang tasah ngenduh ba tiga palan di Samarahan, 83 iku ba dua palan di Lundu, enggau 577 iku agi ngenduh ba tiga palan di Kuching. Gaya hujan bangat kenyadi kenyau lemai ensanus ngujung ke kandang endur ke baruah ba Kuching, Samarahan enggau Lundu Ampuh. Kelimpah harinya, sekedak kandang endur ba Kuching enggau Samarahan nyengkaum kandang endur atur nagang pemindah di Teritka agi PKPD di Taman Univista Napi Penusah Bah Ngenyit. Sekedak jalai besai ampuh lalu ngujung ke jalai alun sekut. Projek nyambung bekal air menua pesisir di Kampung Sibu Laut, Telaga Air di Pelabak Ketembuk bulan 6 tu. Kok Menteri Muda Bekal Air Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi Mada, projeknya dilancar ke Sapit Menteri Pemansang Menua Pesisir Malaysia, Datuk Henry Sum Agong, bak suku kedua tahun Siti Nyin Suba. Projeknya nyerangkung Kampung Sungai Aur serta Kampung Trombol. Jadi kita telah pun memantau perkembangan projek bekalan air di Kampung Sibu Laut dan Sungai Aur ini, dan ianya agak sedikit berbeza dengan projek pembekalan air di kampung-kampung lain kerana kedua kampung ini berada di seberang sungai, ya. Dan jadi teknologi yang digunakan agak berbeza, iaitu mereka terpaksa memasang pipe bawah dasar sungai, ya, submarine pipe untuk kedua-dua kampung ini. Ya. Naka dia tu, kerja nyambung pipe-nya udah tembuk 70%. Bekal air bak Kampung Sibu Laut datai ari loji bak Telaga Air ngelayang Sungai Sibu terus nuju genturung pendiaunya nengah pipe bak dalam sungai. Projek tu dekat mekal ke air bersih ngagai 22 ruang bilik bak genturung pendiaunya nyengkaum sekolah primary Sibu Laut. Proses ti sama megak di Pejalaika di Kampung Sungai Aur megak nerima bekal kesama ke alai bekal air dekat disambung ngagai 23 ruang bilik enggau sekolah primary Sungai Aur. Ungkus belanjanya sepenyampau 4.16 juta ringgit. Okey, projek ini adalah projek gabungan kedua-dua kerajaan persekutuan dan juga kerajaan negeri. Ya. Kerajaan Persekutuan menyediakan dananya melalui Kementerian Pembangunan Luar Bandar KPLB dan pelaksanaannya oleh Kerajaan Negeri Kerajaan Sarawak melalui Kementerian Utiliti. Agensi kita ialah Jabatan Bekalan Air Luar Bandar. Upis Menteri Pelajar Malaysia KPM dipinta berunding ke Enggau Silia sebedau muka baru sekolah di Menuatu. Tebal lagi sekolah bak kandang dor zon merah. Seraku Pengajar Sarawak STU Adam Prakash Abdullah madahka sida endang nyambut mana perkara ke dipada ke UPS Menteri Pelajar berkawal pengawak muka baru sekolah serta ngemenda ke pengawak belajar bertemu mua di pejalai ke ba serata menua. Ku Adam Mada STU ngarap ke pengelikun nembiak sekolah hingga pengajar dikemerat ke lebih lagi imunisasi vaksin bedau di pejalai ke. Nangkan kenya sekolah megak dipinta ngeripot ke status sida ti udah bersedia ngege UPS Pelajar Pelilian Menua PPD dikena berarti ke lihat tentang pengawak tu awak ke sekolah likuan maya dibuka ila. Berbak ngonya ia madah ke STU mantai pengagati ngagai KPM. Laba udah nyedia ke didik TV serta ngarap ke mensia mayu ngenang pengawak ti udah dipejalai ke bala pengajar serta udah nyedia ke bantu pelajar ngagai nembia. Kerja ngagak baru jalai bak lunduk ti putus ketegal hujan bangat disadang tembuk dalam tempoh 2 bulan. Nitih ke penerang hari Upis Kerja Raya JKR Sarawak, kerja ngagak baru jalainya berengkah di Pejalaika pengudah nerima report pengerusak. Hasil tasat madaka jalainya runtuh ketegal ampuh berindik ari gaya hujan bangat ke endak ngetu kenyawari ensanus. Pengawak ngagak jalai bukai benung di Pejalaika enggau dekat tembuk dalam tempoh 3 hari. Berebak ngaunya mensia mayuh ke dekat ngagai pasar lunduk di Lalau dengan jalai setunggang Melayu baru. Kita terus ngagai berita tu. Upis Menteri Raban Nembiak Ngau Lumbak Sarawak. Nyerahka geran RM5,030,600 ngagai 59 gerempung sereta serakup raban nembiak enggau lumba maya Hari Enam. Menteri Opis nya Dato Abdul Karim Rahman Hamzah ngarapka geran nya ulih nyadi pemekuh ungkup serakup nya ngatur mayuh macham program. Terang iya, sida mesti ransing bejalaika program seraya ngasika standard atur pengawa SOP ke udah ditetapka. Tebal agi Sarawak diatu benung dalam timpuh atur nagang pemindah belebas PKPB. Abdul Karim mega meransang semua gerempung enggau serakup lumba di nengeri tu terus nambahka penyulut diri seririh enggau juluk ke ditetapka. Saya juga berharap dengan sokongan padu daripada kerajaan negeri, Sarawak mampu bangkit sebagai kuasa sukan dan bersedia untuk Sukan Sukma yang akan diadakan pada tahun hadapan. Berebak enggau nya, iya madahka latih ungkup Sukma deka diteruska baka selama sereta nitihka SOP awakka Sarawak mujur napatka penyulut maya lumba besai nya diatur ila. Tuju pengawa nyerahka geran nya ngambika gerempung enggau serakup bisi duit turu dikena ngatur sesebengkah program sepemanjai taun tu. Pekereja enggau orang ke diau ba rumah pengandai tuai mesti dituchuk vaksin. Nya siti chara dikena nyeliahka sida ari dirampit igi penyakit COVID-19. Ku Sapit Menteri Sains, Teknologi enggau Inovasyen Datuk Ahmad Hamzah Hashim madah kes berampit ulih jampat nyadi ba dalam rumah nya enti sema chara naga penyakit nya laun dipejalaika. Tu ketegal orang ba dalam rumah nya tusah deka nyaga seraka enggau pangan diri, nyengkaum pekereja ke kelang kelut bejalai ngagai endur besemak tauka palan perubat bukai. Jika penularan wabak berlaku, bebanan yang dipikul oleh pengendali institusi warga emas akan lebih teruk akibat kekurangan sumber. Petugas kesihatan dan keselamatan yang berjuang dengan wabak ini mungkin tidak mampu untuk bertahan apabila terus-menerus dihujani dengan kes dan kluster penularan baru. Sejak pandemik COVID-19 ini melanda, hampir 70% daripada jumlah kematian yang direkodkan adalah daripada kalangan warga emas berumur 60 tahun dan ke atas. Iya madahka perintah endang lalu ke saup ari agensi luar dikena nambahka pengawa meri vaksin ngagai pekereja enggau orang tuai ke diau ba rumah nya. Malaysia deka bejalaika program betuchuk vaksin COVID-19 menua kena 26 Februari tu. Perintah nagit 26 juta iku rayat menua tu nerima tuchuk vaksin pechuma nengah tiga renggat berengkah bulan 4 tu nyentuk bulan 2 taun baru. Opis Menteri Betanam Betupi enggau Industri Pemakai MAFI deka mekuh ba chara nanam padi bedandang besai. Tuju nya dikena nambahka asil pengeluar padi ngambika ulih tejapaika target 75 nyentuk 80% tikas gaya pengidup SSL menua. Menteri Opis nya Datuk Seri Doktor Ronald Kiandee madahka SSL menua naka diatu semina 70% lalu laluh 30% agi bepanggai ngagai bekal berau import. Beduduk enggau nya, iya madahka konsep nanam padi bedandang besai mesti nguna chara baru ke ulih ngurangka ungkus sereta nambahka asil pengeluar padi menua. Nya nyengkaum nambahka asil penatai orang ke bumai. Terang iya, chara nanam padi bedandang besai ngaul agensi peribit mega ulih mantu ngerembaika agi industri padi menua. Iya mansutka jaku nya ngagai pengarang berita sepengudah nemuai ngagai endur pemansang betanam betupi IADA ba Kota Belud maya Hari Enam. Naka tu dulu berita Iban baka ke lemai tu seruran nyaga pengelikun diri enggau besaup kitai nagang pengelekai COVID-19. Aku Jessica Chung madahka diri mupuk dulu. Terima kasih.